Proses angkat ikan jumbo. Hai guys, melaporkan dari atas kapal. Hasil mancing hari ini bersama kakak. Dapat ikan apa ya? Mari kita sama-sama lihat. Nah itu kelihatan. Tunggu ya, kita coba lepas pancingnya dulu. Hati-hati, takutnya ikannya lompat lagi. Sepertinya mengalami kesulitan. Aku bantu. 2 aja. Siap-siap. Kapal oleng. 1, 2, 3. Alhamdulillah ikannya berhasil ditangkap. Itu dia guys. Kelihatan kan masih ada lagi. Kita lanjut di part 3 ya. Like and subscribe.